Dina sara sa li kakaburaki ni Viti FM, ni sa bula vinaka sara tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, o ni dua vata volitaka mai ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na sema volitaka mai na noda veivalavala taucoko sara se na frequency ni 92.2 FM. Rawa sara tale ga ni o ni sarava live na noda sere vou ka da dau namaka tiko ena veibogi taucoko sara ena ni sivi toka na 8 ena 15 na miniti. Ena gauna oqo da via bera toka vakalailai, sivi toka na 8 ena 21 na miniti, e vagolei tani kina na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na wekada o ni dua vata voli mai. Au veikidavaki sara tale ga vei kemuni na luve i Viti o ni sema voli toka mai vanua tani ena bogi vinaka nikua. Nuitaki ni marautaki tu na veitokani ena nomuni sala ni kakaburaki ni Viti FM. Me vei kemuni kece sara na dua vata voli toka mai na bogi vinaka nikua, na vuku tiko ni kena dau namaki tiko na noda sere vou ena veibogi taucoko sara. Kua ni guilecava, rawa ni o ni share-taka na video qo, na live video qo, vaka tale ga kina react, me rawa ni o vakaivotavota ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka veivotaka tiko ena noda vanua ko Paradise Beverages. Vei kemuni kece sara na veiwekani o ni dua vata voli toka mai ena bogi vinaka edaidai, na sere vou ni oti oya au sa na qai biuta cake yani e dua na taro rawa ni ni sauma mai, rawa tiko ni digitaki, rawa ni ni oka na veisisivi ni kena winitaki tiko se na nomuni na qaqa tiko ena dua, sega tale ni dua na pack, e dua sara ga na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua sa i koya e dua na sere taleitaki sara tiko vakalevu ena gauna oqo, e. Na yaca ni sere sa i koya na Marama Dina. Vei kemuni kece sara na veiwekani dua vata voli mai, au vakabauta ni sega ni ka vou tiko ena sere oqo. Ratou lagata, se na matasere ratou lagata, sa i koya na yacadratou na Marama. Eratou lewena tiko na matasere oqo, eratou marama kece sara tale ga, tekivu mai vei lead singer me yaco yani vei iratou na vakatagi. Matai sara tale ga ni matasere se na band me lewena kece tiko na marama, e totoka dina vakaoti na taledi e tiko vei iratou na marama ka ratou lagasere tiko ena mata band qoka. Na kena vei iratou ga na goneyalewa Eileen, nodratou bass guitarist, o Marilyn, na nodratou vocalist. Naomi, nodratou singer, ke vaka sara tale ga kina nodratou keyboard player, o Tia, nodratou drummer, o Diva, nodratou singer, vata kei na guitarist, vata kei Kula, nodratou lead guitarist, vaka sara tale ga kina dau vola toka na nodratou sere, sa na songwriter ena matasere qoka. E dua na ka e vakasakita kina na sere vou oqo, sa i koya na bibi ni veiqaqa ni sere me baleti keda na marama, kau nanuma meu na via tali magimagitaka toka yani vei keda ena bogi vinaka nikua. Matai mada ga na gauna oqo, vaka me da sa, cava beka, vakaveitaliataki keda tu na marama, vosa bibi, ia e dina kevaka eda raici keda sobu, se da beca tiko beka na noda bula, qai vakacava ni ra raici keda mai na turaga. Vei keda na itubutubu, dau ni veisusu, eda vakaluveni gone yalewa, bibi tiko me da dau vakadreta tiko vei ira na luveda na kedra bibi, ni ra senirosi ni dua na loma ni vale e talei, ka dodonu me ra kila tiko ni o ira era saulevu beka, meu kaya, me ra vakavulici sara tale ga ena veivakavuvuli me ra kila deivaki na kedra bibi, ka me salavata toka na kena itovo. Ko gona vei kemuni kece sara na veiwekani ni dau vata volitaka mai na bogi vinaka nikua, na qaqa ni sere, qaqa ni sere e totoka vakaoti na kena biu vata na qaqa ni sere oqo. Matai ni qaqana e vata oqo na kena rorogo. Au ukutaki ena loloma, noqu iyaragi na ivakavuvuli mai vale. O rau na noqu qase, e rau mareqeta, susugi ena bula, veirokovi kei na dina. Totoka vakaoti. Saluwaki tu ni bula, veitemaki dina, nomu viri, virika mai nomu siwa, au na sega ni druka, meu sikalutu kina mo nanuma, nanuma dia. Au na marama dina, ke o domoni au kua ni qito, mo vakatagane mai, vakaraitaka mai, oqori na nomu mesamesa, isa mata gasagasa, ke o vinakati au mai veisautaki iko edai. Mo na dau nanuma, noqu bula mo mareqeta, au na marama dina, kua ni lasama, kua ni lasama, tagane na bula e dua, kua ni vakawelena na marama oqo, o yau na marama dina. Sa dina. Totoka vakaoti na nodratou biuta vata toka na qaqa ni sere oqo, na ratou na mata band qo, se ratou matai sara tale ga ni dua na band marama me ra, me bau tauyavu ena noda vanua. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani o ni duavata voli toka mai ena bogi vinaka nikua, rawa sara tale ga ni o ni sarava ena nodratou live ena YouTube channel, me vaka ni sa tiko voli kina na nodratou sere ena bogi vinaka nikua, e. Au vakabula vei kemuni kece sara na veiwekani duavata voli toka mai ena bogi vinaka nikua. Buiti na i Jone Burawale, dou bula vinaka. Mataiasi Pibuna, Seninoco, Phantom, Lautiki Vikatoria, vinaka vakalevu na sema voli toka mai Ailadi ena bogi vinaka nikua. Sa vagolei tu na vakanuinui vinaka levu vei kemuni kece sara na veiwekani o ni duavata voli toka mai na bogi vinaka nikua, na vuku tiko ni kena dou rogoci tiko na noda sere vou na veibogi taucoko sara, mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Koya gona vei kemuni kece sara na veiwekani duavata voli mai, daumaka meda na rogoca sara yani na nodratou sere vou, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua, ena vuku tiko ni kena mai talanoataki tiko, nanuma tiko, rawa sara tale ga ni o ni vakaivotavota tiko ena, eda vakavinavinaka tiko ena veitokoni vinaka ni gunugunu vinaka oqo na Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Nanuma rawa sara tale ga nikua tiko na Siga Lotulevu, mataka Siga Vakaraubuka. Ke o gunu yaqona tiko mai na loma ni macawa, rawa ni o vakaivotavota, rawa ni nomu na qaqa ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, veivuataka tiko ena noda vanua o Paradise Beverages. Vei kemuni kece sara veiwekani, ka ga mo cakava, react, share-taka na video oqo. Kena ikarua, qai sauma mai na taro au na biuta tiko yani ni oti sara ga na live video qoka. Ia vei kemuni kece sara veiwekani duavata voli toka mai ena noda, ena sala ni kakaburaki ni Viti FM, frequency 92.2 FM. Daumaka mo ni na rogoca sara yani na noda sere vou ena bogi vinaka edaidai.